Rap kaguayna kaipouc, kata karana ta damcloumei aniu Pu Poubauhmei, nang ramzian nang zauzian aniu khang ramh sinimei kandih, kandih nam ruc khou ga tuang mak e, Poubauhmei. Aniu khang kage naimei twmei guay hei liam rana nai bam e, Poubauhmei. Aniu khang gat kum bammei hei tabui cho twbi aniu tuang agammei tuang lungning nai khou na ruina aniu khou gat kumna ning bammei tuang e, Poubauhmei. Nang aniu khang gat tuang tinailou mak ge. Kage naimei guay hei Poubauhmei nang rui tiilou bam e. Kumna sei kak hei ni, Pu Ravguangc le, nang zauzian gaymei paan khou ruina, Poubauhmei, Phuamling Baptist Youth Fellowship tuang Diamond Jubilee nungc hei tabuan na mangna bammei tuang mang tei, asei thu nang ruina mang tei kaling, Poubauhmei, tiguat, ndau tiguat lana asei thu machunna bammei tuang piano laatow the. Nang hu khou puat louna bam the, Poubauhmei. Nang phay pa bangc khou e, katuang puat nang hym khang, Poubauhmei, tuang thaymei tuang latkaeng rui saloumei kum piumei puat sw kan di o, Kaipouc Ravguangc le. Mi puat hei nang khou ruina laatow tuang e twmei hei nzianmei Phuamling members kathuic khou tiningtow tat talou o. Hym khang rui sinsw nimei puat sw pui zaeng ruina, chakhwang swna puat hei sin puat ni sw kan di o, Poubauhmei. Poubauhmei, bumaengh azuh khwammei pu Psalmist nunc ruina, Poubauhmei, thuanc kamei ti kum, nang tuang ra covenant, Poubauhmei, kaniw hu khou louna, nang instrument nunc ti kumna mei tuang puat hei Ravguangc, mei puat hei nang rui ning khou, nang ning khou kaloumei tuang ravsuai ninglouna bam khwan patna huayney. Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh rui akhat swmei Ravguangc, nang zanc thanliangmei Nazaret Jisu zanc khou rui. Amen. Ravguangc hymdaih kan di tho. Meic guayna mei, aniu tuang pastor khatni cabinet kaguay ta thuanc kumei swna, BYF swna kadai swna meic guayna baanv dai ni. Hei, aniu guay tuang piano khwan hei khwang pat puni the, nang chuina ki. Piano. Worship team tei. Suai twna ni. Bammei, pau, thow kumei, on swlou bammei nai tei, zialouna nuh e, data off swlou nuh e tei, kumna on swlou bam puni, YouTube khou, lam thu how live tina bammei link hei, mpeyna, thow pang zan, aniu, group khou, church tuang group khou, live thalouna bam e, mei khou ta zauc ni ni zauc nuh e. Song number khou 60. Mei khou ta, katuaklou mak khang, tithay pi ta mei ta. Hymdaih lu khou 27, Lord Teaches Us, song number 2. Song number 13. 227. 26. Meic guayna Ravguangc ta suang sw dingna sualou khou tangmei lung kha kan pat lu khou 118. Ravguangc ta thuanna meic guayna ta zay chuyna zaylou kan the worship team ruina. Mi tuang duan hei gayna takei puni the twmei ta lwm the. Ntaw thu aniu katang khou takei dat di khou. Souvenir lanmei, Thowmung Pou, khatni tatrey kanmei ta ningtowmei twmei tuang mung kanei hei, aniu tuang Thowmung Pou ruina mathang mathang swna sin kazuanlou diu khang, kumna zaenghuaylou pi tuang e. Souvenir lanmei, khatni tatrey kanmei ta ning mung hei tuang Pou, Reverend Kagunmei Gangmei, Pastor na, kading tei banglalou sw kan diu tho. Gay the, Ravguangc gaymei ruina sei BYF twna ni kumna thay the. Zanmei ni tuang phuam, Gaidinliang Baptist Fellowship ruina sei kum 60 Ravguangc mi tuang phuam ti hei Ravguangc rui zaylou e, Ravguangc ruina khalouna suammei ni lingthaulou the, kumna taw ta hei ruina, aniu ruina katuang ri tei maansei ganv khatna ruina samei tuang nai e. Kummei tei mu samei tuang makna, mik naimei kathuic ruina pana bam khang, howna bam khang, aniu kaikhunc kaikhunc khou khang, zanmei Souvenir Committee lairik hymei mei ruina thai palouna hi keylou bammei pu hei, Ravguangc hym khang aniu kaiguloumei ganv tei kumna duina kumna taw ni la tho. Mei tuang dipnauna hei Ravguangc khou thangc ruina kumna pun the, Ravguangc khou kaiguloumei tuang taanv ni talou puni, kumna aniu kaibam mak khou, mei tuang puat hei Ravguangc zanc khou kumna laanc palou reymei tuang taanv tei kumna taanc khou, kumna mei tuang Souvenir Fellowship tuang, Fellowship tuang souvenir hei, Ravguangc, na Pou Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh zanc khou, ruina Pu Ravguangc zanc khou laanc paloumei tuang the. Mei buk hei Ravguangc zanc khou kumna pa palou khou, kathan guay tei, kataanv guay tei ndauh tho, 60 years. 1963 to 2020, kataanv tho, Gaidinliang Baptist Church, Khoupum Subdivision. Mei buk hei zanc khou, ma kat guloumei tuang the, kumna taw hei hylou bammei tuang hei meic guay ruina copy khat khat hei kumna la, ma Ravguangc zanc khou mei tuang buk hei kai guloumei biak thangc kai gulou the. Tingsaeng Ravguangc, puat kaguay hei nang tuang e, aniu rui howmei, how makmei kaguay e twna nang tuang thanmei tuang lakiang. Mik ruina how mak bam khwan message ni nai the, kumlana, the, mei buk hei, mei kumna nai bam the, mei tuang lu bu dip hei Ravguangc zanc khou the. Kumna taw ta rui ta rui kamei twna ni tuang phuamling khou kanmei katuang phuam ta kungna phungdailou kanmei zay guay ta ntaw hei aniu guay chakhwang swna Ravguangc zanc khou kaniw ta ning khat kaguay hei aniu kumna, kumna la kaniw ta aniu chakhwang sw ta aniu champouh e, ruina mei tuang hei, mei tuang duan guay khatni mei tuang mei phuam ta khatni phuamling ta zay lana mei phau khou aniu tatna baan sin guang kaniw tuang ganlou dumei mei ram tei mak kaniw ta aniu sa towmei champouhloumei tuang mei Ravguangc zanc khou dingthaulou o, dingthau tei kanmei BY zaylou rey kanmei pastor bam nuh, president bam nuh e, leader part laalou kanmei, zanmei leader nunc guay ta rey kanmei BY tuang pham tuang kaniw cha aniu guay zauc e tui tei atan bam khang nai the. Biumei nunc tang tan tan bam khang naimei tuang the. Ravguangc tuang latkaeng guay hei aniu guay kathay tan tanna bam khang kumna salou e, Isaiah 46 tuang verse 4. Ganvsu ganvdai phuan hak na tei, nangniw ganvsu ganvdai lungc kei bam sini ai nangniw ta patlou ni lou puni twna kumna Ravguangc tuang thanmei tuang la zanmei ganvsu ganvdai lungc keimei na ramh mak, panty lungsing ta kamei phau Ravguangc rui zanmei maansei guay ta khaloumei sw kandiu, Ravguangc rui gakloumei sw kandiu ta kumna sa mik ta ngui Ravguangc khou aniu rui nzianmei ta rey kanmei aniu khou zay nunc guay ta ningtowmei minute khat ta guay hei, second, 30 second ta guay hei aniu guay kumna ningtowmei tuang ganv tei kumna laa khou meic guayna mik rap pat dat nuh ai rui kumna salou ni. Guayna, guayna 30 second ta guay hei Ravguangc khou ningtowmei ganv tei kumna laa khou. Baptist Church ta zaylouna bammei na tiat sw ta zaucsilouna tigaymei tiilouna ta chakhwang sw e. Tigaymei khou e. Aniu sini Poubauhmei si hei kaniw tuang taanv guay ta ningtow tuang taanv, kaniw talou kanmei tuang taanv guay tei mei nang thuina ta tho, swna tho, ta rey kamei maansei guay ta aniu chakhwang sw e. Nang khou nang sw mei tuang the, kaniw khang ruina Poubauhmei aniu guay champouhloumei tuang swlou dawlou swliamlou o. Kaniw kummei meic gay hei nangniw tuang panty azuh tiilou o twna Poubauhmei khou huayney e. Suaihiamlou o, zauzianlou o. Mi tuang khuang ganv hei nzianmei aniu pupouc nunc ling ta zaylouna bammei nunc khatni kadin ta rey kanmei nunc khang katgulou e. Suaihiamlou khang Nazaret Jisu Khrista thalingmei zanc khou suaihiam tuang the. Nazaret la the, Ravguangc rui suaihiamloumei sw puni. Kamei rui kazanc bung laalou. swnamei tuang lu ni e. Mi hei diu twna sa e. Kumna lu rui sa e, cheng hei nge, tat gut khang ai thay the, mi hei machutmei taanv, taanv duan guay tak makpui ganv khou, hei ganv khou tei di the nang lwmlou nimei twmei tuang lu hei salou khang e. Hei tuang lu sa aniu nai le swna thu, guang tangmei tuang ki, atuang theme swna salou nimei hei thu, zian diu, machut zing ganv khou twmei lu hei e. Thuanc ku the, Oja Ganmei, lu kabah gaymei, khatni piano khwan gaymei, chuina, khwang chuina khwangloumei, karuh khatni Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw diu. Taw thu, katiuloumei latsa tang the, katiuloumei tuang latsa twn tei, Bampi Mei Gaengmeipui, IAS, Joint Secretary, Manipur. Talou tuang e, committee ki zaenghuayloumei, kakaipei hei thu, committee salou pian khou tei, charynna neihlana, guang ni the twna, salou tuang the, committee ki government bang mei thu, kakaipei hei, suai the ai the twna, pau ti kei de twna, kamei hei department kathumh khou Joint Secretary phung e, kakaipei, neihla neihlana, bandaina ni mei tuang mung khang hei, kaisa sindui khou, moral, kamei kalungning sing khou ruina, gang ni, zauc, nana, thuan, zauc bam, program committee, ramei tei tei man, thuanc ku the, sing khou ruina, thuanc ku the, pui bang, maka ram, mai makna nim, kalungning thu mei khou, bam, mei bu kau da, message tei, zinmei kena kachang lu ruina. Aniu rui chakhwang biu rapmei, asei lu kapmei, Gangpui IAS Joint Secretary of Manipur katuang mei tauhlou ni e. It gives me immense pleasure Zang Baptist Youth Fellowship Khoupum is celebrating its Diamond Jubilee on 2nd and 3rd February 2023. Youth, best the Lord has ever sent. The energy, time, and potential of all the youth to bring change shall never be wasted. Goodness shall keep burning for the society as well. The maximum utilization of youth for a prosperous tomorrow. No matter what, remember thy Creator and acknowledge Him in all your ways. Stay positive and happy. I wish this celebration a grand success. Bless. Hana Kamei Gangmeipui. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Aniu tuang Bampi tuang message sa chuina salou kan the, karuh khatni suaihiam gayna tiiloumei sw ni tho. Tau thu, nuh gaymei lu, meic guayna kingchamlou khang. Kumna samna sa the lu sa. Hei ze. Thay tu twna suina kanei. Swan sum. Ruina. La ni, la buk buk. Aniu lung sa tu ni lung ni lung mi dui kai ni lung riu e. Rana Ravguangc zaylouna hu kum aniu ni kummei tei hu kum hulou kan the. Ravguangc ta thuanc ku cham khou panty gayna bam khou sei aniu kummei thuanc ku lak e dungc kan ku cham khou na salou tuang the. Kumna tre Mi tuang ding mei tuang hei nangniw aniu chairman, ngai chairman. Ngaina bam thukna hui chabuan guay khang chakhwang mei Reverend Kagunai Gangmei, Gaidi one, Ram Gaidin Zai Ravguangc ta thuanc, Ravguangc hi aniu rui thay e. Aniu tuang zay bang nunc the, kumna part 1, part 2, kum ngai naimei pum hei aniu guay, kumna the, aram gay, Ravguangc gaymei paan khou ruina sei Manipur State ti hei zay tingkum 40 years, 44, 45 niw ta guna bammei khou hei zaylouna bammei tana, asei phou hei ai tuang kailuangc khou zaylouna bam e. Military tuang line kaguayna kumna zauc guang bi ganv khou rik sik sina aniu kaniw guay hei ruina luai mak ge, ruina mei gayna cha pat khang kage nai bam e. Khou, aniu tuang leaders bam khou, kadai swna aniu sei tu ba zang bana Diamond Jubilee tuang kaba tei mei kailuangc ta zauc gaymei phungc guanglou ngammei ai sw ni e tuang lungding mei tuang tei sw kandiu khang, nzianmei chabuan swna kau dim ze kailuangc khou nai khe, dim ze kailuangc khou kunna thukna guay huayney khou. Diamond Jubilee ngailoumei tuang kaba tei, Poubauhmei nai, tei, mei gaydim kawmei tuang kai, part 1, part 2 khou lungclou bammei, chabuan guay ta, Ravguangc nang rui khalou lou sa. Ravguangc tuang suaihiam gayna laa towmei tuang tingmik tei, Poubauhmei, ana, zauzianlou na, aniu Ravguangc tuang panty sa khou, kaniw guay kaganv ri, Poubauhmei, nima, kumna nima tuang lwmlung khou bammei maansei mei guay, nang maansei, Ravguangc nang rui nang zay guang da, kumna chariak thayna asei lungcna bammei chabuan guay khou, ni Poubauhmei asei chabuan swna lungcna bammei nzianmei, alau kari thauna chabuan kin swna bammei nzian, part 2 khou lungc, nzianmei gaydim twna kawmei, part 1, part 2 khou nai bam chabuan guay, nang rui suaihiamlou, nang tuang suaihiam gayna laa towna, mei tuang Jubilee tuang thay hei, ting ziangmei, kapu kana bumaengh zaeng khou kai gulou. Nazaret Jisu zaeng khou rui. Thungc ku the aniu guay tuang. Ntau thu Bible lu Joyce Gonmei Evangelist kakhang kaganv tiilou e. Meic guayna Matthew 18 khou ta Bible singguangmei kaguay rui na. Pachu, kadunmei tuang tei guang aniu pari tau cha. Pou rui na, kanei tei aniu chakhwang champou thau ding khou, kumlana, kamei pari pou rui na kum ting tang memento and presentation tei ni tiilou khang chamdanlou khang tithay rey di tuang e. Tuang pari pou, chakhwang swmei Pastor Hoping, Director Barak Valley, kading tei guang laloumei sw ni tho. Memento and presentation khou tiilalou khang nai chairman rui na tiilaloumei kaganv guang lalou nu the. Daina hiulou khou. Kan ku the, aniu presentation tiiloumei, aniu chairman kan. Diamond Jubilee. Aniu tuang oja, aniu raclou kan the. Victory. Guayna, guayna, mei kumna ning lu ni swalou the, katiulou the. Hei nu rap makna, tau sa kumna aniu tuang pa guay hei ni kumna tangna talou ding the. Meic guay zauclouna pian rimei zu katuang sequence guay kummei de katuang kathiak kare ta khatni zaenggaymei sei kummei tu kamung daihmei youth nunc guay Jubilee, aniu tuang Jubilee tuang committee khatni Phwamling tuang pastor deacon guay hei na rap makna youth leader guay rui na suanmei akumna chakzau e. Na tingkum khou tu rui na kummei tei ngai rui na mpeyna taanv tin tei asai si na kumna hei, hei nangniw rui nai swna pangu pui nunc guay tuang Women Conference tei ni mpeyna kau khou nangniw kummei tei kai na laalouna tan tei timei guay tiilou tina, aniu Rongmei Baptist Churches Council hei na meic kaina tikum kumna ai rui na pat Kadalung guanmei mata khat thou di, kamei guanmei kai khou kamei taw taw swna, kamei dui gay na kumna kamei hei the, kakaipouc ni ai the, meic rian Jakob le Esau khang suang gay hianmei kai tuang zianmei, mei, aniu khou ni lat samei ganv khou tabui na khang sw mi hei ntaw patmei hei maanmei bumna khang ni tamzan adi khang ai katina kumna raclou rei ni thau rei, thau reymei Genesis chapter 13 tuang khou tei ai katina kumna hei mi khou tu, tu kan khou Hei tei ta thau ruh khou tei ni kumna puni ruh padeih bu thau rey na kathumh tuang ruh khou tei ri na zauc nganvna kum tip kadi taanv bammei nunc khwan e. Manipuri marau Youth Fellowship tuang tang khou na bam the. Nabang ai suanmei tei Poubauhmei nang khou suan ar silou the. Piulou o. Kathamna Ravguangc arui na sapat twna panty lou nuh tuang kinglou bam sai lungning tamzan gaymei tiilou mei suaihiam laa towna ta thau dimei guay nang bai pa ata piulou ta zi the. Tabui tuang thiak kha tuang khouringh khou na mi nu ma hei sa hei kumna lou hei kumna hei tabui ganv khou hei kumna zat ta puni the. Ai nai kai ta na nimei o sa the. Tabui tu ta gay Lot hei kathau pu rui na tau keng bam khou kummei tei kangphaan bam khou si pungdi bam khou adi thuanc ku thay mak e. Kummei tei tau ruilou tei khang kumna saklou e. Hei kumna gay khou kaset nunc rui kamei dungc swn lana tau pu hei gaymei kapou rui Abraham khou sa the. Twna akhang ramh khat swna gaymei bia ai kum swna lungc dat suaihiam ni ruhna tei pou rui the. Nang bam khou dih pi dih ba kai zauc, zauc minna zauc a, nang Ruangmei ram nang khang khatni. Kumna mi hei zaeng nangniw ni na ke ta kandih tani zu hei kumna kandih tu sing sak ngam, nang ke ta sing sak ngam pulak khe. Tatna, ra kapum, ram kapumna tei zauc tho. Khang tii puni the. Mei kachu se, kamei tei kathau pu, mei guay la ta bam se, kakhang tau keng pu na. Ravguangc rui na kata remind tiswlou ta the. Nang sw riu, nang ta tho, kanai the. Heikumna, phey tuang jati aniu sw thau kadi khou. Ai, hianna taanv da di khou, mei, kumna. Ravguangc rui na hiam na bammei the. Tingkum aniu zauc ding khaimei Ravguangc rui tii ding the. Mi tuang zaeng maansei kapi MLA gay, IAS ti gaymei tiilou ding the, government office na ni khou zauc guang service makmei khou tei an guam ra. Ravguangc rui na kana pou lu khou kazanc si kabiu bammei maansei ti kai chianmei first lana aniu Jisu Khrista aniu hei mi ta kapna tho, nangniw gaychamv dinc tha, ziap kasiam tha, khang bam chamdaina ta rey di the. Ai tuang ta pri tha, ringh bam ti aniu sarin nang tuang pan kan rui mei tang khou saka gaymei azu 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 aniu khang ti mak khou chau. Luke chapter 14. Palou ta zauc khou. Luke chapter 9 to 37. Mei rui kaziap nu hei, ai thu rav. Hei zaeng rui, aimei nunc lou khou ndiu khang lou pou. Lau da minna bam the. The harvest is plentiful. Workers are few. Tiki tai nimei, tai nimei tu maansei rau the. 14 to 20 khou, chaengtin chaengbai, chaeng mana bam kaguay tei, Kaguang o, Kaguang o, akhang kani hei, kaw gu rau, ti bamlou khou, kaw gu rau, rau, kaw nu. Aniu tuang, mei tuang gay taanv tei rey reyna dungc bam khou twna chau. Nu mak khe, aniu hei dungc zu zu bam de ti tei. Swna. Sa zu guay ta aniu sei thau. Ra. Aniu. 14,000 Korea sa Muslim khou. Hei kum zaeng khou rui na, ram rui tuan kan the. Hei kum zaeng khou rui Christian aniu hei aniu khou commission ti ta tha tang riak doctrine guay ta sam ti hei, katiu, TRC khou bam bammei na guay. Khou tat dat makna, tau hei. Papa sam riak khou tu, tau guay daw dam kha. Christian mei tuang thiak khou ta, twmei tuang hei mpeyna tau hei, tau gut bam. Than thiak thiak lana. Khatni aniu Jisu pari ta aniu ra ta khang nai hei. Aniu adau pari sa kungsi di hei. Imphal Cachar area pathau kungsi di. Barak Valley bammei ha pai. Zat wala. Pai. Hei kummei ga, hei kummei ga, aniu tina tan pa khang nai e, zat wala. Padeih hei, gaychamv dinc nina the. Ravguangc si. Aniu pupouc nunc, aniu khang kalum nunc na bam, aniu rui na Ravguangc tei. Swmei young and dumb nunc guay, youth nunc guay. Tara pa pai kai pa kai khou. Hei. Nang pum ai. Na kha ni twmei. Ding ti pa khang nai the. Lau pu hei dai hei. Delhi bam nu e, Kolkata bam nu e, Mumbai how dam khe, atuang pastor how dam, tui tabui sw namei pei. Aniu kani sana Delhi khou bammei nai e. City nai e. Thuan Ravguangc khou, khatni Ravguangc rui nuhmei ganv khou, nang guang ta han na khat tho, mi khou, ai khou katiulou, now suanmei ganv khou nang pri ralou o tu tha, mi ai tabui sa khang sa. ruina, nang lu khang, tamaeng mak khang, tau thing bang tei dawlou bam nu the tiki, bam themei ta, mei khou tu piu tu ni manmei kaganv kagu ma tiki thu, riak manmei thu, hei tu thu, kum zang khou ra, Delhi khou bam, Bangalore, Ravguangc hei bam rui bammei tei, nang tu zang bammei guay ta Ravguangc hei, nang panty, Ravguangc thuimei tu, nang panty khou, hei ma bam khou tu, nang ram pang ha, tu nu sw ramei, suailou ramei, 16th President USA ruina, again, threatening its zauc tei. First World War, drunken, than all of history's war. Zauc mbamei na tabui sw bo kan society poison ti sw the. Khou ram kabeina hei threaten kandih tuang history khou zauc ruina thei de. Thayna thayna mpeyna lung bammei na. Hei, khou rui thauna aniu khou kakan kage nai the. Lam puk daina nai the. Matthew chapter 9 to 30 khou sa nai e. Ga di hei. Mission. Mission, sui ta sat diu bam e. Sui sanai tu ai tu pat. Hei pi tang the tu sai. Hei de aniu. Sui. Siliguri khou, Assam khou, tabui tabui khou. Hei. Mission. Nang biang ni. Model. Mission box dungc lou e sa. Mission. Bumaeng kata. Ravguangc rui na accept sw tuang e. Kakhang biu. Bank balance. Bumaeng guay. Hei. Hei. Sau. Zianmei guay lai. Nang khang nai bammei tuang syan bi. Tingkauh. Understanding lei ta ba. Sa ma the. Ki mei lungning khou. With all your heart and on your own understanding. In all your ways, submit to him, make your path straight. Ni, thum tuang ta, sing rescue na te akhang mak. Ni, hi, ai, man thei, understanding thei a. Understanding tam lu rek dai ti. Ai kha mission tai ti gan. Aniu mei understanding ta aniu ku tan kam kha. Aniu kai. Ni, tiki, ni, Ravguangc. Mei khou, nam tuang send me. Ni. Thau. Tum guay kage nai. Lam pu nai na nai bam. Ministry khang kage nai bam thau. Ministry khang kakham na. Zan pan khou ai ren. tho, ai ta, adi hei swna, chabuan nunc guay, hei swna, chabuan nunc guay, nangniw ta ai Mei sei tuang paripou, Pastor Hoping Riamei, kamei rui latpy lungc khou Ravguangc taanv dinc ndauhmei le gaychamv dinhmei twmei lam khou ding the. Karuh khou ni katuang ministry khou ni Ravguangc rui pumtan bumei tiiloumei sw di. Thank you the. Tau thu aniu tuang duan hei luisin ngau mani the, piangmei lu tei worship team ruina e. Gate mun khou offering table louloumei tuang kasing tei meic guayna khou count daw ni e. Ruina baanv daina tiilouna ching chaku phay tiiguanglouna bam the, meic guayna ma aluai tana thayna bam khang ching chaku phay pung riangu aniu tuang offering hei tiguang tangclouna bam the. Meic guayna mei lu hei swan kai ta tang kani tei. Kalum. Love. Song number 3. Kalummei tuang dam khou tei meic guayna mei kalum cham ta khou meic guayna mei dungcna ni ryanrana bam khang the. Meic guayna mei offering tei 9,006 suailou kanmei tei map nei. Kalum nimei prayer points kaneimei khang sini Ravguangc kathu aniu tuang resource na khang mi khou pou kaganv anchuina ringhpui lu gangmei kum ru sei tauhna katuang ba pui lu tensa kanei ruina puan mei khang kani kalum Pu the, Zauzian Kaipouc, zaeng zaeng ringna mai. Service na pirouna, anu tuang speaker ai la king tow rou, Poubauhmei mei guay ta, king tow roumei guay, taanc chuyna taanc pat ngam khang, chu roumei na na mak na taanc pat ngam khang, Ravguangc nang tuang nang bam pa dai khou silou pi tuang the. Kalan tuang duan hei ta kai ni na bam di he, thow kummei. Tana, hall lung khou kudung lou ziu khang. Chap ni mei guay ni. Kapeng khou. Tana bam mei guay ni mei kadam. Guay ni. Highlight swlou ni e. Nai. Mi tuang duan.